Biyamana wano mwanju muri Ndizi TV and onse asoera ne kichawe ngo kwali ne asomuri mwanone yuko jakira litukulia Jumatano ujakirense ya manenu Mbaka chinsi to nenusu asekira litukulia Jumatano ko kwali ngandake komi asoime yumuru betu jakama nae Mbaka mwigega no tokala tabo ndo bakirengenjo badenga kibaki nete mirimo kibako ri barigiri birogo osinali ngibalengi to jokara ojese matu kwari bosi ngo kwali gani obena inje uikomerio asitukulia na tale uikase kenyero kemesa yego tokase wodi yabo chuburabwe constituency ya machoge burabu ikaunti ya Kisii asujunyalo no mugeni ona semaro bayoniga atotebye amange abwata nacho tobosemi kwanga gadogera mirimo kyara kolire nande acho tobosemi go kya somo eri areka toka kwina kwali nikari komi otobwati nyandora sensema mitanda Facebook tonyore Ndizi TV News digital bega sensema ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi News Korinda kerengari kyauge tumigutira senamba ile sikine yura kira monto na bwato Omogano itukura lero ikaranso ike katuka ribwa tomoge tigamu elibaga ala debe ningo tumaguske ujibusio karibu sana. Thank you. Sana bwana nderi mwanju muri ningo tumaguske ujibusio mushimwe abarigereria nke asamari tangoro ku Charles Mbaka urumi ga nonka nande amasoma nego na chagete ina ibole tu mwaka 1962 ngasoma se school ekuru kwemesa no to chagete by the way school emesa ni tukwenga to chagete yoboroso ono ekrona akora na ba kirasi yange satoiga egatoka nga omongi na bono egasi ya moremere sana abana bamucheire egatoka nga boika bono ntene ni gasi ndara mokonye gasi uteni kwenda school nda makonye gacho konda gukora biashara lakini tutaraika abo bete asumuru Omogano ne kirumonto na iboire nango twararo abaiboli abaiboli baba marieta abo na baba bon mete mugusideru gukwa na baba mono marieta to twarigane na nje no makoli bunai ngabate ababa mono omugaka niga koro kwa urumi masati igasirete kare ona gatigo mungere ndoto ogotorera minto twarenga abana tora abana nane totebe noyo mo oruro oyo kwiburu kuyangwa nenga boji so no oyo mo nero rikombwatia no munyaruka bwo ye kare gari wasro rigena no na changa sira bwangoiga bono abatutikete ababande saba bono batike no bali no bali bono nambairenge mede ongo tatore bide gete nambairenge ko mnyoka se family se gete namba yonko mika namba isano yonko mika namba isano mbaroro abanene mbaroro monene aroguru kwa sabroni oigo nero mumuno monene na oyo kumubwati oro kwa Evans Right urumi oyo gatatu oro kuchoer nyanchongi urumi no yo kane nere ukabero mwarimu okuru aberi nyabwari urumi nanki nabana kwa namba isano nama yaswera anye kubana bwate abandi bano kuruma yawo mai kombwati yesa bono kwibuiro bwachakire school yemesa bwachiro no bwachakira ekirasi gitangani nasari mwagajira ali nasari nja kabere buya ali tware go pimu tu go nonye gwaiteire nabo ko beku gwaske kwa no ko kwa tware gwetia iga tware ngako kwa to moino waisanire school waisanire school so tokachaka umwarimu yo riko yachakina igare ko kunga France Kamau totenero yachagetie ikabira ya Omogusii mo yanko nka France Kamau na bagrugo nyangau bono lenda kayagendereria agachaka akaba transfer yakanda uchi South Mugirango agachikwanza bono officially ga serikali bono uri kuna serikali kenga asobwango bwo 1965 nari kenga tuchagete school nari school yachagete nari yachagete bo abande buna abanene bakabere school yako kunyamiso chirogoro engarakere uchi orumo boundary go yabamanyi na Gusii na ne yende school ene yange ene yokantebe magena school yarenga ikabono yarenge nene so koruti kinge kwa me waswaria class 4 kwa me kwenda Kisii class 6 kono wajagire school wachire gwedire wani waswere class standard 1 unga school kwa yeso ananga kiyarenge masomo amasomo yarenge
bono rende igatoko mongina bono oganirio omonto akomokonya turojire no mwaka ngarasirete abana renda baba ne bono bagatonga gwikabara agende skuru inje narenge ongamoke igatoka ngawikanda mukisi ekiro egere anyore kibesa gwakanira abana bande igo watige skuru by the way ngatuge skuru for by the ni yange class 3 class 3 ndi kangara kwale kai no mona ndege yo ngo yande ekiro ngo buri mesigo igo bono ikage tutebena mbaka igase koiburu enkalende yine bintombi arenge buya turokirende bono mwaka nkarasirete no mongina inse tuare inse tuarenge inse tuare tinte nga inse tuarenge na tuare kwa kutokeya gisana tokeya boko yingwango tokeya giego ono rakimongina na onyeta agire school na amanyete obuya bwiseme sana bono buna bone kero engakiye magacho ngwakanu arenge bono takunyara gwakana magacho school bono yamo betereri nga oimukina oneke buse ochibwoma oakana igongo wakana magacho ne tomete mono sana na ndekero mwana ale tuke school angete ko ende school igare korero go wikimisinga na amanyete obuya bwegendoke bwiseme bono gwatige school ende gwajire ende orakonya babo mino bale sikizi baruruka mama lakini baba waje komokonya ngo agajeti wakana bano na tigire skuru gose ya nare ko gechigwa maeteriria okoigura nkwarengo goiko koigwere ka romo igori genta kwa no monto mona akwane go koigwera bono gatoka rende nga inche ngamoke no yori kombwa kipaite no mokemono orenge atanya go koraki na ndi konya nene skutaranza so erengara arenge bono gatoka rende ninje bono nare ko ende chiro ngagenda tukaenda jiro kichiro twekenda nyangoso twagenda mugonga twagenda igare twagenda nyabitunwa kikire kyonsi nache manyete nabona ko mugori emesigo twagenda to okore biashara onyora kibesa kanyoranke ocha go twacha kuragera ibeni biashara bona kero kwa miaka nga mwajete jiro ne miaka twajete miaka oroche kurwa bono totebe ni nyorirange miaka 5 ntari ko enda school ntari ko enda school bono miaka yasukire bono kero yacha goika anti kuruma choga ari magenje kera chicha eren kwenyara arengake bono egatoka nga yakasaba nga ngomwana ngende njiko na ajiko andeseri by the way bono ngatoka na ndinje ngoraki na ndinje ngogenda wadigire skuru jiro na nona ya bidina kagenda bono magenje abu we anti miaka na yarajire miaka yajire bono ya tajire 70 bono 1970 na linchieta ngo ikari ngarisio mwaka yomo umwaka ukabere ngarisia mwaka gatatu bono gatenga ayo mwana otia tumwire ku gatatu sokabe yo gatatu bono bono igari taria bono nganga bahari bakangire school yari ko kunyakorere nyakorere primary school wajagerere ngabana nando wajagerale ari ngachiko chakira isa to bona ende rina tegereta ngaki yayetire bono to gutumuro je turasoma birbia sirwa turakora turaye kaba hai valene ngachakira class ateyo nkaba tukaba no tukiete konyorana no mwesimi wa professor kare nero mwanafunzi ogutu no tukiete konyorana lakini mukiete ko muikera okore primary okare kogenda lakini bone kera ari gocha arenge twaja twasiriki komo nero twakakudha karoborwani komo kanisa bona naenda kabomurwani oitomonene bona kurwarunga mwanyabu naona ito komonyaraga bono ugasome school eyo bono ngasome school eyo ngakora bono totebe ngakora 7 NCP twakora twakora CP ngarangire gocha magena high school kerura ngoja kwa lenge kwa baba ngora cyana ngiri moyo ngoja na kirusa ke cyabere abona ale gocha na bakwa bono kwachire magena high school bono na chire magena high school bono bono akana range magena school bono twachoine rende twazaganza bono magena high school form 1 form 2 form 4 tugakora kera twakora rende bono inanyora maxing kogenda university bono gatoka nga tiandike college ngokaraki ngogenda
kaenda Nairobi ngarua ngajoini Kenya Polytechnic Kenya Polytechnic bono nchite gukora diploma in engineering. Ojogora diploma in engineering. Ngokwe Nairobi abono. No mbali ba. Mbali bono. Yono sine ga to ndrete ga sumuru rumugano no moju muri on district ni to ndrete asumuru rumugano na simara one kroto na Charles Mbaka au the rumugano e kabisa. Yira na alije kero kyo MC ase wodi ya boji burabu anacho tutaina acho kiri kuja sema tukare busibo igo ngucharo tutaina e carbona abere e osaso meri engineer ngaya jitoji tosuka ene on district bansumuzi e wono wachira abo ntote abena ekero bari gwachite kuri zichombe tene party yao njama yito kore kana party yana no yaro kandi ngani gari aje gutoka ekora ekero bono na bansometi ekero bansomia boka banyene ngakura form 4 nga college bakanyakanira bono ai varende ekero na kure college nkanyora bona korire buya na college na korire buya no bale wakana na kure college bono akega ngonya na kure college na kure 3 years ese college bono kanyona na tabokiri buya na etire buya kai bono nak ega singo chiko na kasomera magasi sana muchikori gazeti ngonyora nga ngonyora kambanera ara ikurunga Leyland International ya renge tika ngo apply ngonya inche daga ne ikataketa abon Nairobi nga apply kana apply bono by the way bakandange ekero tu ikaria interview bono tokora na nga sharp sana ekero tu akora interview egento entualenga abantu 11 position ye yemo bono bono umanyete egento naba bwirete kababua ngakora interview ya sana paka nkaba number 1 omosongo narengo rorengo kwa Mr. Pulver nero Boulevard nero Leyland International no yari koruko so bono akamuru agatebanga no omonto etaniga ane ndo yinya kuganyanga ngana ento chiko ko ba time ngatura ara koran short list nani no oyo etire na enta chake ga today we kora interview yes akamuru ga bunga achake ga today by the way ngakora gas na nga achake ga sinkabare rukurumambe wina no nareng na ndo bono ngaso supervisory position abono wakora engineering yao bono ngaso supervisory ngaso baisi abantu barengenze yana abantu barengenze 15 na unari ko supervise tuwa colleagues nando gajago kabisa supervise kai ene zibia ngebe bono kana na colleagues yabo tukakora tuwa chikokora bono ali twakora assembly kwa assemble chigachinya chinya brand new from Japan ekinde chikuru pretend bono karo yaje ko ikanga engakia mitumba kianse tegoja chigari mitumba bono tokanyo chigari mitumba kianse goja bono ngakina kianse tegoja bono egatokanga go ikatobe retrench tekora bantu bambari ko chigari gendo kinya bono egatokanga go ikatobe retrench egere chigari bono kianse ko njiriko genda ono na sarda gora na kolete oro 10 years 10 years mbuya bare korwa because rende ngakieyo no nya kibesa kiarenge strong by that time by 1986 na ina so to kibesa tu jacket ya ina jacket almost 4000 kibesa yangi jingia sana my friend kibesa jingia mano kibesa ngakini haningo nyuna arenge and okoenda kwanywa paka chitigarite bado na boko paka shopping yokora paka fees yokora ande owakana bono egatoka nga na by the way bono ntebe nga kinga ase asomokyo oyo bworumi bono nkami nta ekabanga kinga ninche na tangana kulikwa bona asomokyo to mansaga bono bono endu yane na ngobwati o mwarimu konyorikirwe rakiki bese cyarengense ubwarimu ariko nyasingi 800 ngakiye akorete interview akairuwo bogera aria
angena ero 800 800 iwono engineering so to 800 bono igatuka nga ta ko manage no na bwe ko manya njiko moisana bono igatuka nga kenga nande amaisoro incha gatake igo to tebena okonyora kwa igasi yali asi ngo inyoredeka mono sana bono egento na jiteko kora kento na korete na nyote nga bana baminto mbaba siko gocha kuchandika inde nkere ime yana even now bono egatoka nga omwana oyo minto oyo kombwate bono ngarang number 6 ngomo nkorwa ngo pima omwana oyo kore form 4 na liakare gukora mwana otiga mo sacrifice muira ngombo kamoira kamorigerie kwende passport nkakerekemo ria kaenda ibo India akaenda akasoma gakora by the way akora masters akajigo chaka kwirende PhD chingo chikankea ngamoteira na goja rikendo nabaira ne goja kai na goja obuya nera kanyore gasi almost immediately wono tuanze gutwara chingu chianse korrekanake wono endugu yane oyo kabere oyo kabere nere toka omwana bono ochire college oyo ngobwati oyo irwe college ke teachers college wono tabwati besa kamwaka na fees yo tebe na ekero gwajete ase engineering kwanyoro remeremo kwatebete na goika oseri botaka goikanse ali botaka asengo nya biasana natakura bwatera abo tukutora na sense mendende esturu to kwirana bono tenga gwasukete gojibosi wachakira konya bana ba mino akurwase ebese rikwara konyora kero kwaro jina sino mware kwenyara bya bono kokonyo kale abana ba mino de basuke gojibosi manju mari toska igara to kwirana gototebya ndi ajite ko remeremo na korete mbake gasi ya UN ndi akorete meremo na hande na rigekero kyabo chiborabu ward nana yo dena ngakiarengeredi asense meye na bana nchi akyara kina kiarengeredi ojibosio na bintu byonse akora se ward yeyo ina ndistibe bansumosi toska Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirondekera ndekerene nagokorendera chibicha chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Biamaro manju muri Ndizi TV kana ndakaba yumuru mungano na smara wania togera biamana kero chawo zini kya na mbeya mon Ndizi TV ne robon smausi astora sumuru bidit kula na ote turna Charles Mbaka agotera kapsu mungano mnanga kya kinede ote na ujira ayo soma ile engineering ase Polytechnic ya Nairobi kuka turata to abo seminar bantu bale ba usieli kwa na ase Polytechnic bungu ikara tebina obo semi borubiobo ekiaera ototo tebina egasi nja mokonyete nagacha konya abana bamwe botoskene Ndizi TV obansumausi togendere bono senior bono gwacha kirokonya abana mino kwithira ebeseri kwa bwate korwa sensemo ya engineering igo ngo konya ya lenge no nae sana ngo konya ya lenge because rende tro chukonya bana embarakina bono igatoka ngo ikanda imukia abana baminto baba yake one kero na nyora nga endugu ya kabere number 2 overeka na etete nyakimoto komogora ngatebi ndugu ya no yongo bwati bono oyo mwarimu ngamatenga buno kole college kibese kiro ki accumulated kia P1 please make sure nga kwa rusire ndugu ya itoka anda akanyugwera rende akamwakanira nera kana ngumbu
Toteno kubwatira nankwale ngo. Kubwatira nankwale. Paka bono ngoro. Bono ekero agenda ngumbu na basomete buya agakora masters. Bono iganere bono getinete mbuo yare. Iga bono igakora Kakamega. Nganga koritaya. Iga Kakamega buno as a Minister of France. Buya sana. Bona nge wasko goji sine kero kokaro konya bana bamino nge wasko jinan kwa wade kere binde na ai buno mondo go tware birengere no konya bamino no bwate kerengere kyao kyuso go jibosio ai wasko go jibosio bono ekero nanyo nge gasi ya aritika ne visiono ni mabia kareti maitinga nyasa ansesendia ngana na ningo nyo mwako yo nganyo na de company care egotangasa ngo ngo apply nganyo na rangerio una naikaiga na aronga te unga bona kwa etiri na asabanta abarenge 21 anu majido ko gimiro bona ali arenge 11 and 21 nga kana nga baka sikobons okaboka tanga karwore ndenga yarengo on a Monday tukarangeru ngate unga Thursday otoke kwende emiremo abwe to ugo report station yanya ikobona ikobera dab refugee camp bono bagantenga otoke Wilson airport Aramisi ukakora interview Jumatatu kote Aramisi otoke airport sana ni mbwate visio mwana na nyanjete bono kana toke airport kana na rini ndege for the first time gari ye bono ine kama ni okete garuare ngari ne ndege jioni on Thursday gaikari databu ngakaribishwa tukacha Kemero na aronga sawa supervisory position kwa maite ne garugo kina kwa maite no dinendage ya ngochi to manya that ndege na ndege yuna yetumia for long kero turabu bono nkenga ngabo mundu wejinde bono ngari ne ndege ko tadabu na ne kana re ko cherusa na ne ndege na re ko bono ndege abona kero wajira dabwa bono ya chire atambe musaro mende kai bono na chire ruta manini na kurweru buine bono winto bia mesire bono ekara na nyora nga ya bweneire bono rende nganza bono ngara bono tigana nyenyanza ko invest nganza ko kugura nginya gitese kiduka cyane ngagura kiduka nganza ko invest ngagura se na kalimansai ngagura bono nganyona bono nanse bono ku ya dias bono ekara yaika naro na korto 10 years 10 years on 20 mate on 20 bono bore na go swa baisia abande bona abakembaro abake bono engineers rugi ba gorro mono abu dada moskese sia banta ni go barenge ase ko repair mono chikari kienikio kia UN bono ekatoka ninje mbatenere kabatenera for 10 years lakini bono mondo cheko vera ngacha konyore gasi na no UN omo gereke tagaja orenge bono my senior bono single report tu akamiga sana agagomiga engenjamiga neye bono aria na jete nkai gwe krogo kyokurika abantu chi driver jina ariko bako interview na recommend abantu baliko bono kero omogeni oya bono my senior single report tu aganza kondora bobe yani ngango nero kokori agwira bobe akanyigwira bobe ndamwambo yana lende nanga kimondo yago ango ninche kokori maito bona kangure gasi maito egasi yo kurika abantu kokori interview na kuru office ko na ba and organize kuru HR ba and organize human resource bono ekerangura ngabadenje nyimbo shida you continue bono abantu bali bekinyorokeri ba community area aba Somali that is n'abantu bamanyete right yabo sana bamaito bwena bono bakanyora nga umuntu mwa okire wanse ko bakora interview batanareti naende agakanga neki batana ko n'abakori bagena akwa agakanga na bayare bono
akaanza kubakoria ogwanza obokora bwanza gutumika mwete rayo sikakorwa maandamano ikakorwa bakamurusio ne chinguru abananchi bono baisiko bakamawete na bana you have to go jenete iyo bona akangina ni andike rogeri agwere akangina igone segia ayo gatige segia sanyirwana igorioka ande ko ina atore kire bono mete bono mwete masaba naro bono akara bono turoche ongene ngirogeri lakini bono wanse komika kikasi ma ntanali onor ndori bobe bono mungwano oyo ngakona komika iga bono am proud kukure miaka 10 na odebia karon kara amiga mono kanyo kamonjo kana madenga my friend maitega I'm not permanent Bono kanyo na anze gotori riso bono tigato sinyane bono mbaya mbaya bono tugasinyana by the way tugasinyana bono ebintu bikanda barareri ikanga bono byangire ase karobi kwanga bantu bari kugosira bono tigo iko nego jikoba bono ekama go ikanga utakire obo kubwa hendo wetani ari sari bokabura bono akarafu abura bono mungwano yo akabera ari akini bono atari buya lakini amigete sana bono ekeramiga obwango obu ngojikore manga jikompito kwa tuanze ko computer twale utumia by the way bono tuamanya computer manga computer ke igasie gasi atogire kai sana bono ngoyanga ke UN ne ngakon apply kana apply ripado to sinyane kana apply kwende UN United Quarter ya kwende New York America report ile kanda New York America na apply ya ajira bono ibado ya engineering nere ibado bono kro ba ngira ni bagante nga baganga aggressive by the way bagante no retire ko na UN ngabate gwae go sinjina apply kasinjina apply te kana apply turago tomeni wambwanje ekora UN maite bwate station imbali nande in most cases bago to message akise no UN yego asembe bire bikong turago to message te mbwanje inche go sena bando kamenyo banda bwe kra meto ngakirwa ko manjira bago komenyo ganyanga na banyonzira ande pass go to automira one kwende kifomu chansa ko some bintebi bagambwe pamphlet kinyinge sana by the way a booklet yenene soma gabagan korinta bibantenga isiko flan nto cheko kokorke nto cheko interview kara some bintebi bagan ka some bintu biria ngasoma ngakora bono bagan book one date ya interview ko New York nganga ta passport ni mbwate ni mbwate passport mapema na digeti bono ekerona nyora nga bambukire kwende date area wande none simio chachi fulia ka tukwane ngakendambe more than 1 hour mo interview by the way it's 56 na ka interview 56 minutes nyinyo kabisa 56 ukakwana mpaka karosa ai bone ekerona akora karuwa bagante birende nga agwaitire out of many na ye kwa manage gokora wet ane ngo gutumira bari sa n'abantu bari bakora uno babegete ngo gutumira bari package iri ngima ngo gutumira bari nani ngaita kama number 1 abani thousands worldwide yes it's worldwide no kai amura one kira igo no karwari nka wagantenga bono to kwanda over station to gutuma in South Sudan bono gutuma one in station yao
no to go to moji na ro ikontrait to ra resign onye ko kore gas ya bado baka te to resign to ra resign ko ra interview to ra ko wasingaro renga baka ngando ba kuchia South Sudan South Sudan ngona berete no tinda jo wono baka ntuma gigiri Nairobi headquarter ya UN Nairobi report yororo egere bakoe mwelekeo nkaripoti ongaja Nairobi nkaripoti UN complex kana Somalia ngategua sogo chini gari nkaripoti yo bakansa makaratasi bakante maswali make confirm nganaye bado no gireti bono goikabo mama bakoya na okay bono bakanyonga umuntu ne roria mbuya royo next ngendo kibono bakanga chibesa nganya nayo chibesa kidora kwanza na chake kidora kwa kuweka kidora $1,000 iga kai ekine cyo yokora kwende ibone cyo chiko chakro kwende ogende nyaktari chiko pimwa kagenda Nairobi medical kwende check up kaenda kana Nairobi hospital no bantu met Nairobi bona no ogo chiko pimwa malwaire ons pa do ko rusi anga otigare bos Nairobi ogotigane iko no ibet oye number 1 no ngapimwa nkanyona etire marwaire alionse kwa yaba yo bwo bonsi yakarek teyo bwo bwere bakatome report back to you headquarters ba kruari manganga bono from there now you can resign you are now UN staff kai tinanyora irube bagande ayenda resign bakanga chibesa bakamenda chibesa bagande bono on Thursday night dima Thursday ngiya ko compare on Thursday no chonyore ekwirende ticket air ticket bono yabana chire bako yotoma online igatomwa ngaja nganyone ndikere Kenya Airways tinda ikasa Sudan nkagete na ongoja kumbe etokwenda Entebbe Uganda na ended quarter no area ya UN ne compound ne sana no mukora report kwanza ka report kaona nkagete na South Sudan doja endege matore to jinanya ko chisuda Uganda na ga una na kuchi wono nje wono kumbe Entebbe ngocha to Entebbe ya lengo na Friday ngoruongo enda ngobe kurende ngobe ko to wika kwende Entebbe una to Entebbe iga to ko enda to exit konyora bono iska etuganyire abage na bange tainje bwe bono erieteria orikire abegete nga egero ororenga orisoma ekata komanyite ngodenga yena aleta inga kyo yabugat okoro gotenga na yamage na nganyite inchu ubulimo kombogore mesigo toko wenda bon toko soigari bon toko wendo uria ukongiro hotel asempukeiri toko mbeko ororo onde bia egone weekend ngi makanya kuragira hapo paka nje ko Monday baga Monday wethera bono twenda sense mirende studio sini tumakwira na bono igwe tumanje muri na Jalis Mbaka igire Entebbe no ale bono anzo aja tenka yagende te goji nyora nzwe ntunde yata tojo so odhiande ya to so siasa ndia kor de UN ni mirubirinda yende to korabono ekerate te korona bote kerengel gyo konya abo bo chiburabu people ngoi kadura to tebia yu kwende to nda sense memo tubuko asini ni kwena to uska na Ndizi TV bansu Gusii. Ndizi TV ubwensu bw'Gusii nigo bono yakyo nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonkor Gusii neji county chito etanaine una e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori, nichisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo ikoye nyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubili emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, uomo Gusii. Yemano manju muri Ndizi TV kerane takoba somro beri Omogano ne kiro monto na bwato Omogano no lero mugenio na kare kongerera kabisa oikira sense moyentebe Uganda ekara bwedena South Sudan yakogenda korende oikira entebe ekara nyore miremo sense meri ya UN United Nations mujara wato tebya denga kia korede miremo asabu konde ngana to bwati sense mtandao Facebook to nyore Ndizi TV News digital o sense mo ya YouTube na wato nyora Ndizi TV News onya chinga kina wato tweet @Ndizi TV News kono oikira entebe naki igasi ya chakiro se bado wono ntebe wono tuwaikire ntebe na cheno yigo Monday wono ngende go report ya station ya UN wono kana ikaria ngo ikeke main gate tima iti una bale cooperate I don't know wono ngo ike tinda mutwa umanyi una naiki gwega mo driver ngitke ari arochire ngo chiko swago chike ite immense compound ebita bya UN mwete bikono na macheshi ya ulimwengu amacheshi America nwale Australia Canada name them bono ekana chiko soa kumbe nachi kubwati procedure ntoji no maganinde na nembara manya umuskari ukale kontokina sana na ntokonyera taro sana wakakaranga etani bono anyway nkaira ne back karusia simi na bwate ngakiro scenario report akamokomani ngabono omogeni mokobe gocha akamwake ne landline ga ngeko omogeni gocha aganga gocharia ngaikarendari bono akana ikawisi bono twa ari muno goika UN mate go operate bya sana tebwati ubagusi uno goika iga ebasho mitika omanyite everything okwaiwe computer kiro montai kanase abantu bari boti abageni bonse various departments okwaiwe computer uri okwaiwe computer was no koigore computer form no here nganza goichoria anza goichoria marietao enamba nairwe kere kama ngaichoria amaswali yakabwati no kukrona amaswali yakabwati maswali ya mwana aroko chipambule chiri bagotomerete mbate komanya ngwa somete wono nkanyona anse koria ni maswali maswali go okole onyore more than 50% ekwende certificate mai kosoka ngakora nkanyona nanyo 72% ngeta nga print kana print nkaya represent ya service and then I was okay now ona ritkoria goikira ritkoria ado mai bo mambi aye tugacha tugasoa ekwende holi mebono abantu bono bons bono according to UN wali bakora number 1 ulikuwa quite number 1 from each department ino mo somya abantu ga igo ayengwede kai ogana one yes ogwa bate bad by the way bono kana number 1 nganyona ina beke omonto eriko automatic obekira ari abantu bari bakacho ku present kai mwete bono bagandenga bono gosoma anything that you have kiri according to your profession bono konya na somi we ensemo ya disaster management ngarata bukiene rong bwenda ko rabwata ne nyororo yare ngake kaye benenia by the way ngaye kora buya sana nganyora ngwa masongo mo kana bwo musongo ya makatena katanga anyway na rori ngango bona ango tu ego certificate because tu kore kwende tu ambire ko oh no ngaron kayana na be number 1 overall anaga number 1 yes overall bono tigo ikuno overall ngo ja konkonya bono baadaye bono tu akore kurwa bono tu ari na ndege na ende tu achira on station ya na bono South Sudan bono katweka South Sudan
bono egatoka bono nga na report after 1 week kumbo mosongo ori mu America ori oro mukubwa na ari bono no arenga timo manyete kumbe igotobwate muno moto bwata iga toyigo ikaria okurangiria abantu section ya nengima ukie hall okubabekera ne konya ngenga ne ngosomya abantu ma kinko bikari kwako okay what's wrong na maya ni mbwate manyete no so bono akaya tuikaigo akaigo ya sana nga onyoro monto ora korebuya bono bono akarua kambeka section ya chigari internet chigari amu Uganda bad bono na ikirari on South Sudan South Sudan bono na tenene chigari inche bono nko abantu chigari abantu agocha bageni bonso pi ninche nko ba chigari chirike UN inche ngo chirwa na ande kama koewe computer nko monta chigari echi nganga yere ngaye ikire na ande speed kyoko genda inje nko kuona ngakore gashe mukubwa kanyanja sana miaka ni wakati gasi ya UN na korete miaka 7 iko kora 10 7 10 bono tigo iko bono ekero na nyonga na ba koreki na korere buya umusungu akanyanja sana agatoka bono nga manager sinko na barenga itali managers only nani nga manager bimano no manju mari on Ndizi TV SRD ready agenji yake to jenje location ende Mbaka ndero to era kabisa na kia korire mirimo anda bantu ba mwanjiri otosuka to bwati sto jenje SRD yede kiyo bimano no manju mari on Ndizi TV na tena ko suka dora ke SRD yembura aninga kiyo nini na kia to agenji settings yake go ekro mojimana ndo to era kabisa amo korigwa ya Tanzania UN ochoriru bono aende nechi manager dari manager kwenda ochoriru aende go soma yara zeno ngakia jorede nani ngakia bande ba mroje kana kara bajo bono akatwa na chorwa ngonya ba pingi de tinu mo mbara ka karu la ukara banga no yasigo na tu ba soma mo mbakora tuka na go kama na go ka but we ina ati ngatwa kora acting manager ari South Sudan ikiwa kuate ki center nyingi sana na wana Kenya Nairobi Kisumu Mombasa watu na wachi arenge kabisa hiyo bono ekato yana gocha ngatomwa SNTM ngajikora acting manager ari ni dari mwaje ukera bana wera Sudan nande kwa Tomiru bono akaona na active for 3 months yo igarengo murwaire by the way ono ikavero for 3 months ngaka nibe sengia sana bono gakora bono ka tuikarende tuikire bono UN bono ngo kwaerere nkaba contract yana ya bono ye miaka 7 bono kwaere goja to karuwa nga na goja ngana goja ga 2018 na ringi ande goja 2018 na nganda go kenga bono le na yoncha gete nyora ta mangana ki siasa gitindiete na riri rienga kieria ruta remore sana ago it around 2018 bono kenga na dina inde bono atu at interest abantu wazo siasa enga so siasa na siasa edo to nyire a section yende to nyire mono pande ya kwere to ga so sema ya siasa asintundende ya ito ya kapito agoria mangana siasa kwende ko to ko ali sema ya UN na kiuro chabo kariba bwa bete Mbaka UN maete gendo ngwe ma ekero bwe tumete na bo kolega no na ya sadio so kora ekero bwe tumete o kolega sia obuya nonye promotion teko majago na begocha because bunanche ekaona asina corons kona kwa wo so baisa lande asenge ngiga sia nengia abante ba kongani pa udabone kona rwete igaiga company ntangani mbaje de bakariba ekwendere kaimuka ekere company ya piki anda kangani back one gatuka na chire enikyo
ni chono izi karara ni ngande ingi na mai kano nkagendera kobera ali ni kyonka bakana Biasana, aneli ngwa devina, ekaro kwa roje na form kwe de bia, e wa jete polytechnic ya Nairobi Polytechnic, National Polytechnic, wa somera engineering. Anere ya konyire mpaka wegire. Ere ya konyire baka na ikres na ikres. Abana mbale bono ora mate ene no ene National Polytechnic, aso mere no ene chikosi, o siere. Abo se mwa mbora Mbaka, asimera wa mwe. Mbora bono umete abantu bonsi bako genda white collar jobs ande nkiyo. Ande bono egasiye una bono nje. Yankini sana wetira Polytechnic na toete aba yankonyete paka nkakina nkagenda atambe sana igo bono igongo tebi abana bari skali timo cyaya mo torra ngasinge ntore ase Polytechnic ingamepi negasi etari ngiya egasi negasi nande kazi ni kazi ay kolegas nande etumme bokongo okolegasi no mokia nande igwera bakuwa bao ko igwera bakuwa bao igoko nyore bintu bya bikoenda buya okonya kokokini gukona gokinirwa kuna kina kindu because bwate tabiengeya yare ko gwanja kilomonto mwarari nga asita yo nare ko 40 beauty ngwenda enare go kweta diko kogenda because of what because egasi ya oso merete go ikuyanje otayanje tibono to faulu Biasana, bono posa migliora mondo generali kerana oteina weekend o se ndo Roberto kwanne siasa iyo go rawo siasa kiara tuana liri na kwa sote UN kwa korobo korri kwa bia kabisa ondo doriria sema yake siasa nande posa migliora o mondo erori di kamereri inde doriria yanda sema yake siasa lakini tuara liri na ngakikuara kwa mirimo yao odira sema ya UN akikoro sema kwa mwelio oja soma jumero turigiri asemaro kwa woniga Mbaka ase mono abana bari to school mo ko aninga igo gane tio bwa to koboko o mane go fauru ege ntonkeringa etome naende digereria ime metandao tigasinjiro naende chikuganyite by the way naende bono iganza go apply egasi ya UN jobs alika gari na UN jobs ko chigo cha chonsi pi o chore ri ya otagete so mo base korara imoka una bono inu mwa kinene ngaki ya digital mo bwende kumanya ibintu mono gotobu antu bono eko antu tu akinete ngaki ya analog lakini rende tu arenga bangaini mono tukabwate ibintu ebwango ma tukapiki tukagenda paka tu akinete ikira satana Pesa no manjo me toko akira miembro nekro kwarenga somuru maro nekro tuarenga na Charles Mbaka tuare kapsudon kurwa sensemo yemesa eyego toka se ewodi ya Bojborabu constituency ya Machoge Borabu county ya Kisii atuare Omogano lakini ntonyo kore die tutorigeria nsemo ya siasa na so siasa inge komoira so siasa abo igunga kiaro virdo ya sama tukaribosio ine ntunde tutorigeria nere asumuru na yoto devina asentunde yende no ene weekend go sama tukaribosio yoto deina ingaki ya magawana igasi ya rengera isi ekerokore nganna boni ayo edo to mirananda sentundende ya akabere asumuru mono ko wakira myomo ene on Ndizi TV sumose enda ko bai meyomro berio una botamberiane Brighton Makoli